Warahmatullahi wabarakatuh. My name is Lingga Julianarta. I'm from English Department, Faculty of Letters in Indonesian Computer University. Jadi di sini saya akan menjelaskan bagaimana merakit sebuah personal komputer dalam virtual ya. Saya menggunakan Cisco IT Essential Virtual Desktop. Nah, yang pertama saya akan lakukan ketika saya merakit adalah yaitu dengan memasang power supply-nya. Power supply kita putar sesuai dengan case dari CPU-nya ya. Kita turunkan, lalu kita kencangkan, gunakan baut ya. Lalu pada step selanjutnya kita di sini akan merakit motherboard. Jadi yang pertama saya lakukan itu pemasangan prosesor. Dari pemasangan prosesor ini perlu kita lihat dari benjolan dudukan di sini dan space yang kosong yang ada di sini ya. Lalu kita pasang saja, jangan lupa ditutup dan dikunci. Selanjutnya kita tambahkan thermal compound. Oke, setelah thermal compound sukses kita tambahkan, lalu kita pasang heatsink. Kita kencangkan bautnya dan kita pasang juga soketnya. Oke, selanjutnya kita memasang RAM yang pertama. Posisi RAM harus seperti ini. Baru kita pasang ke bawah dan kencangkan kedua penguncinya ya. Selanjutnya sama, RAM kedua juga posisinya sama dengan RAM pertama ya. Lalu kita kunci keduanya. Oke. Selanjutnya kita menginstal motherboard yang tadi sudah kita rakit ke dalam case ya. Di sini kita sesuaikan dengan case-nya. Seperti ini. Lalu kita kencangkan menggunakan baut ya. Oke. Pada step berikutnya kita pasang panel NIC seperti ini dan kencangkan juga pakai baut. Lalu wireless-nya kencangkan juga pakai baut dan video adapternya. Oke, selanjutnya kita pasang hard disk, optical drive, dan floppy drive ya. Yang pertama kita pasang hard disk dulu. Sesuaikan hard disknya dengan case-nya seperti ini, posisinya di atas ya. Lalu kencangkan dengan baut kiri kanan. Selanjutnya kita pasang optical drive ya. Itu sering kita bilang DVD, kita install, langsung kita kencangkan gunakan baut. Sama seperti yang lainnya, floppy drive juga dipasang demikian dengan dikencangkannya menggunakan baut ya. Oke, selanjutnya di sini kita merakit kabel-kabel yang belum terhubung satu sama lain ya, antara komponen lain dan yang ada pada motherboard. Yang pertama saya akan pasang soket yang ini ke motherboard di sebelah sini. Oke. Lalu selanjutnya soket yang besar di sebelah sini. Oke. Lalu ini ada di atas. Ini ada di sebelah sini. Dan ini ada di sebelah sini. Oke. Oke, selanjutnya kabel-kabel sudah dipasang. Jangan lupa pasang soket yang ini juga. Sebelah sini ya. Kita pasang. Selanjutnya kita pasang ini dulu. Kalau saya biasa pasangnya pakai SATA kabel dulu sebelum pasang patah kabel atau floppy kabel ya. Oke, seperti ini.
Selanjutnya baru kita pasang ininya, ujungnya ke sini ya. Kayak gini. Selesai, dan selanjutnya baru kita pasang patah kabel dan floppy kabelnya ya. Oke. Sip. Ke sini. Nah, dan ini ke sini. Oke. Nah, selanjutnya kita pasang case panelnya, penutupnya ya. Kiri kanan, lalu kita kencangkan lagi dengan baut. Oke, sekarang pemasangan kabel-kabel ya. Yang pertama kabel ke monitor. Kita pasang di sini. Arahkan soketnya sesuai dengan yang ada pada CPU ya. Selanjutnya kabel keyboard. Kita pasang, sesuaikan bentuknya. Oke, baru kita colok. Nah, sama, ini juga kabel mouse, sama seperti keyboard. Sesuaikan, masukkan. Lalu ini USB. Kita pasang sini. Sesuaikan. Kayak gini. Dan selanjutnya Ethernet kabelan. Sesuaikan. Oke, dan wireless antena. Oke, terpasang. Dan ini dia yang terakhir. Power cord-nya ya. Power cord-nya kita sesuaikan. Oke, dan hasilnya personal komputer pun terakit sempurna ya. Jadi sekian informasi tentang mengenai bagaimana merakit personal komputer di Cisco IT Essential Virtual Desktop. Jadi hasilnya seperti ini, semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.